Kidam tang mati jong ni phai phor ni ani kang sam por phai pli apor malom Bokolia PHEIB along Karbi Anglong Territorial Social Security Association Asong Pen Karbi Anglong Autonomous Council for SSI kamalong Aron Repen Worengang hoi ke pek pona puthak pherang kya mai kang ni Bangso pherang kya mai long Katsa mai phu Samson ing ti pen kaning je pona tengki Kidam tang pin nanganar ni pen Karbi Anglong for SSI kamalong Aron Repen Worengang hoi mati illegal appointment puthak kache song pi padolo Lapen labang so illegal appointment along pin nanganara datung worengang hoi kar ia jok inut bang hini etum aphan tangka chupi dunlo kidam tangani forest sai khi ke dorde dada jok mate adu ya hoi long kido ingnam raikom saipu ke dorde ya jok suluk sodak atomon dolo lapen ilitum kaching hon khayanok bekali tang vidya sing lekthe apran damnanglo Olong labang so illegal appointment aputhak litum kulor pinangan ara datum lapen hala aron re akagos kilong preben kajuklem movie data tum pinangan aning kibi aning kitipathe lason dolo lasi non labang so nilitum ningi bong mahu na bot bara tum hanti song pibong una bot lapuson thot ahut si non sai kama long je sai pu kadure pena jok forest along penalam ki ke klan pena jok pinangan nilitum kan bian bong suluk sudah tumon ta kijak bong Pipotman utante jeli hitung ta pinangan pen mat halo ahok Karbi Longri kirai kom a department Karbi Longri along methan kei Longri ke kirai kom a department ke foresta isilo Lason sini litum kache song pipen forest sai kamalong lo sitami palilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council along an sitami labang solam the lelo Lasi Prabjin pen labang so puthak RD pira forest sai kamalong worengang hoi kachepalong dunji pura tangka kachupi dun tang pen appointment alo kachepalong atuma phanta langpon thapusi ningji Aron Repen illegal appointment puthak council atumta lamthe chipi lo ke chengpenta jak Aron Repen long si komania bangku komania officer komania Karbi komania parok thedum atum kachira bokok liputante Council authority at tumaphan nang tum prabjin pen nang tum togjer ni tum phanang pachini non nang than mek non ni tum pader di pin pen action matelang tum ke inside on Facebook rat aphan alam chat News report Karbi Anglong Live